Halo Moms, kembali lagi di Mobilisius, obrolan seru Mami Cerdas. Sius mi apa? Mi Cio dong. Kali ini kita ditemani mama muda kita. Hai Mam, Sebelumnya bisa nih perkenalan dulu. kenalin nama saya Reni. Terus saya udah berkeluarga dan saya juga udah punya anak satu, umur 1 tahun. Terima kasih ya Moms. Kali ini kita akan membahas cara mengatasi batuk pilek pada si kecil. Sebelumnya aku mau tanya dulu nih sama Momi di sini, apa sih yang diketahui tentang batuk pilek pada si kecil itu? Menurut saya, batuk pilek itu adalah ketika virus dari luar masuk ke dalam tubuh, menyerang organ pernafasan, terus mengakibatkan demam pada anak dan mengakibatkan batuk pilek pada anak. Iya, bener banget Moms. Itu biasanya terjadi antara 2-3 hari ya Mam. Dan misalnya kalau sampai 1 minggu itu terkena infeksi berkelanjutan atau alergi. Buat penanganannya sendiri, Momi yang dilakukan di rumah apa? Menurut aku sendiri nih, biasanya yang saya lakukan adalah pertama kali mengecek suhu dari anak sendiri. Terus nanti kalau demam, anak itu kalau tubuhnya panas baru aku kompres. Kalau dikompres udah mendingan dan dia masih ada kayak di badan tuh kurang enak, terus nanti baru aku kasih obat dari apotek yang aku beli sendiri. Seperti itu sih kalau dari aku. Iya bener banget Moms. Momi juga dapat memposisikan kepala agak lebih tinggi lagi di tempat tidurnya agar pernafasan si kecil lebih lancar lagi. Buat asinya gimana Mom? Apakah masih dilanjutkan atau tidak? Dan buat obatnya yang digunakan apa? Yang dikonsumsi atau tidak? Kalau dari aku sendiri, ASI itu udah eksklusif sih Mam, tapi kalau untuk obat aku biasanya beli di apotek yang untuk anak gitulah obatnya pokoknya. Gitu ya Mam. Apakah Momi tidak takut ketika meminumkan si kecil dengan obat-obat yang dibeli di apotek? Apalagi obat yang dibeli di apotek itu biasanya mengandung bahan kimia. Apakah tidak mau mencoba dengan bahan yang alami dulu Mam? Ya takut sih, tapi kalau dari bahan alami itu aku belum tahu. Tenang Moms, aku ada rekomendasinya nih. Aku pernah pakai produknya dari Cio Essential Oil. Ini sangat ampuh banget. Aku pernah coba pakai produk ini. Ini varian dari Cook and Flu Baby Roll On dan ini berguna untuk meredakan batuk dan pilek pada si kecil. Yang kedua dapat meredakan hidung tersumbat. Yang ketiga dapat melegakan pernafasan. Ini digunakan untuk umur 0 hingga 2 tahun ya Mam. Dan ini mengandung bahan 100% pure essential oil, jadi aman banget digunakan pada si kecil. Untuk cara pemakaiannya gimana ya Mom? Dan aku bisa beli produk ini di store apa? Cara pakainya gampang banget. Tinggal dibuka aja lalu dioleskan di sepanjang tulang belakang, di dada dan belakang leher. Tapi hindari pemakaian langsung di bawah hidung ya Mam. Buat Cio ini bisa dibeli lewat via online di Lazada ataupun Shopee. Wah, recommended banget nih Mam produknya. Iya, tentunya Mam. Jadi jangan lupa selalu sedia Cio Essential Oil di rumah ya Mam. Siap Mami. Terima kasih Momi sudah hadir dan menemani saya di Mobilisius. Jaga selalu kesehatan si kecil ya Mam. Siap. Terima kasih, semoga bermanfaat ya Mam. Jaga selalu kesehatan si kecil. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah ini ya. Ingat si kecil, ingat Cio.